Hanya ingin lôn bercerita bacut. Lôn nyoe seubeuna jih ureuëng dilahirkan dalam dunia pesantren. Karena ureuëng chik lôn pimpinan pesantren. Nek lôn sendiri juga pimpinan pesantren, yaitu Abu Muhammad Saleh, ayah dari Abun Aziz juga. Paman lôn sendiri, Abua juga, Abun Aziz almarhum juga pesantren. Lôn udeb dari pesantren ke pesantren. Selalu dididik berbicara tentang agama. Dalam menjalani kehidupan semenjak dari kecil, lôn berteman kon cuma di rumoh. Na rakan-rakan lôn, lôn meungeut sabe-sabe aneuk miet. Teungoh uroe nyoe, lôn terkenang na ngon lôn aneuk ureuëng cukup gasien. Tapi ngon lôn keutawa-keutawa, main-main. Kadang-kadang, paih cot uroe lôn beurada di rumoh jih, jih ubit mantong. Lôn biasalah watée nyan mantong lah sa SD. Jih tinggai sajan nek. Nek jih nyoe buleuen puasa, ya, seumayang taraweh, ikot imum umi lôn. Paih cot uroe pakat pajoh bu di rumoh. Rumoh nyan cuma peuleupeuek meuria, cuma ubit. Di teungoh rumoh nyoe, siblah rumoh nyoe sabe. Watée nyan pajoh bu. Karena lôn ngon jih ubit bu keu lôn. Hana eungkot bu, hana kuah. Geuboh campli ngon sira. Watée nyan, hai lôn pajoh ju biasa, enjoy mantong. Lé aneuk miet kan, tumpu mangat babah teuh. Pajoh. Dan sering lagée nyan. Teuma lagée nyan, jadi rutin bu hana eungkot. Dah hana kuah. Tinggai sajan nek nyang ka tuha. Jadi, nyan jih dibesarkan dengan lôn teungoh uroe nyoe, ka trép ka berpisah, mungkin ka na 10 thon hana lôn tupat lé. Ka dudoe ka dewasa, sama-sama dewasa. Tapi terbayang kehidupan. Maka kejadianlah, gobnyan sidroe ureuëng nyang ka tuha. Na cucoe geuh lhée boh. Dua boh. Mak jih hana. Pertama, gobnyan memang ka jeuet keu manusia tidak punya tempat tinggal. Nyan cerita gobnyan si udeb ngon becak keudroe, becak keudroe. Dudoe ka tuha hai geujak lé. Na aneuk geuh, aneuk geuh meukawen. Cuma lé salah bak meukawen ngon lakoe. Meukawen ngon sidroe agam, hai kana agam ah. Nyang untuk na aneuk cit na. Man keu lakoe that hana doa keu lôn. Pokok jih dudoe lakoe ka hana meuho, na aneuk ka hana meuho lakoe. Sementara mak jih na aneuk nyang ubit, hana biaya lam kehidupan, terpaksa merantau. Maka tinggallah aneuk nyang ubit nyoe bak nek. Jadi trok beurita bak lôn. Gamba ateueh rumoh. Jadi dari foto visual rumoh nyan, lôn hana lôn bayangkan nyan rumoh manusia. Mantong geurupoh manok, geurupoh manok pih hana layak lé tan lagée nyan. Jadi peue kiban cerita jih, rumoh bahan baku jih mungkin dari brôh cok. Bahan baku bubong cok dari brôh, pasang plastik dari brôh nyang hansép ngon pupuk meuria, pakai plastik. Oleh nyan ija limbot plastik. Maka pakai plastik ija limbot, khusus pakai watée ujeuen. Karena ujeuen nyan trok dalam limbot ngon plastik. Sementara na aneuk kecil nyoe, watée uroe jih meurawa-rawa. Teubiet nyang keuluwa jak-jak keudroe, nyang seudeukah. Dudoe, trok beurita, jak ureuëng nyoe bak lôn. Jeunieb. Jeunieb nyan adalah pecahan dari Jeunieb awai Pantra. Hana lôn teupeue lé informasi bahwa ada manusia yang tinggal di dalam kandang yang tidak layak untuk hewan. Nyan na aneuk manusia. Mapakah na gob bandum? Karena na persepsi laén. Pertama, nyan ureueng inong geudong pih rukok lah. Pih rukok keudroe. Nyang inan gadôh simpati masyarakat. Nyang keudua, kegiatan masyarakat gampông, ya, majlis taklim hana ikot. Inan gadôh simpati lom. Memang, hai, rasional lah gadôh simpati karena kehidupan lagèe nyan. Tetapi dudoe lôn berpikir laén. Memang dasar kehidupan nyang terpuruk masalah dia lagèe nyan. Latar belakang nyan udép nyang nomaden deungon hana teumpat tinggal. Udép 3 tahun soe bimbing nyan. Nyang na ibu geumita rezeki hana untuk sekedar sesuap makan. Yang menjadi masalah, apa kita tidak melihat itu ada anak kecil? Dia manusia. Dia manusia. Dia na kepahitan, na kesedihan. Lôn tanyong, jih na jak sikula? Karena jak sikula meujanjan, jih minder. Aneuk gob na ayah tukang intat, na mak tukang intat. Jipakaian seadanya. Tidak hormat sikula. Walaupun dia ubit, dia itu anak manusia yang punya hati dan punya perasaan. Tapi hana baik mengadu. Mungkin tanyoe teuh ubit teuh, takalon gob, paih tanyoe hana péng laén, na péng ibloe. Na pahit. Punya kehidupan. Hari-hari jih hana kata panggilan bapak. Memang dia tidak tahu mana bapak. Lidah jih hana pernah ikut kata mak. Mak jih hana icok. Nyang laén panggilan nyang laén cuma satu. Nek. Peugah bak ureueng nyoe. Lihatlah, itu anak manusia punya perasaan. Dia akan rayeuk nyoe curhat. Ureueng nyoe akan ungkapkan kepedihan hati jih. Lôn cuba gambarkan, anda yang sudah kaya punya rumah seperti istana, jangan pikir bahwa anak cucu anda seperti anda. Hana mustahil lam keuturonan tanyoe lahé makhluk-makhluk cedera. Tanyoe sidroe raja, tapi sidroe tanyoe cedera. Lahir buta. Bagaimana kalau hidup di dalam sebuah lingkungan yang hancur perilaku sosial? Intinya apa? Saboh sunnah nyang ka neubangun lé Rasulullah untuk ureueng beriman. Dan di ayat pertama Al-Quran langsung berbicara tentang infak. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ureueng beriman dengan hal yang gaib, menegakkan salat langsung, wa mimma razaqnahum yunfiqun.